шайн цӀахь язъеш, гучувала эхь хеташ дуккха а кегийрхой бу. Царна иштта уьш эвхьаза баха а, маьрша баха а, хӀара кхерч вуй хаийта, иштта вовшийн еша а еш, шена хетарг а олуш иштта. ХӀунда ду аьлла, хӀунда дара ПетӀамат тӀехь? Ойла еш дара. Сан къобал хилира. Позиция. Мухьаммад войсур ву, ма тара. Дечкъондар ву, со вайна, вайна хӀинца хьан тӀе вогӀуш иза а ву. Оцу дечкъондар ву, Биланис байт йоьш. ХӀокхунна нах бу дечкъондар. Оцу вохтар йохна, тахана. ХӀара йоӀ хир бу сан, язъеш буй? Горлуш. Горлуш. Асхьаб. Вайза илли тӀе дӀадолуш. О, дика хир ду. Чо? Дерза дийр долуш, илли дора. Мухьаммад, ма вайна. Хьа? Асхьаб. Илли. Ву? А, хезари буй фонда? Иза бацна, баво, хьан, Да, они машин чу дийца, бу. Ой, ой, Асхьаб. Хьайбена мотт дазалла до Асхаб, даггара и безахь Асхаб там бу хьуна. Цунах ма хир волахь доттагӀа варийла, нена мотт хьайбацахь вайла гӀуйла. Цунах ма хир волахь доттагӀа варийла, нена мотт хьайбацахь вайла гӀуйла. Хьо ца безаш волчо шен нана лорур яц, ненан сий ца дечо мехкан сий лардир дац, ненан мотт ца хилар шен каш ца ларар ду, керчада ца хилар мехкан ца ларар ду, ненан мотт ца хилар шен каш ца ларар ду, керчада ца хилар мехкан ца ларар ду. Хьо безаш долчунна хондара аз ду хьо, хьайца лир йолчунна кӀанта я сом бу хьо, хьо хууш йолчунна жовхӀари хӀонц ю хьо, хьайца шовкъ йолчунна кӀанта я сом бу хьо. Хьо хууш йолчунна жовхӀари хӀонц ю хьо, хьайца шовкъ йолчунна кӀанта я сом бу хьо. Хьайн ненан мотт хаахь, дазалла до Асхаб, даггара и безахь ас хастам бо хьуна. Цунах ма хир волахь доттагӀа варийла, ненан мотт хьайбацахь вайла гӀуйла. Цунах ма хир волахь доттагӀа варийла, ненан мотт хьайбацахь вайла гӀуйла. Билани дари, Исраил. А? Исраил. А, Исраил. Сайхан Исраил. А, да, да, да. Исраил, Сайхан. Ата. Мехкашна. Бочина гешур ю къоста. Хорошо. Уж студенташ бу цхьанхьа, студенташ бу? Тайп-тайпана активисташ бу вай. Нохчийн маттаца уьйр йолуш. ТӀаккха тахана вай массара бераш Ӏамадой, ца Ӏамадой, битнара, хьехархой ледар буй бохуш иштта хаттарш хуьлу цигахь тӀаккха. Хьуна гучу суьртехь муха ду хьал школашкахь долу? Бераш ца доьшу или аша дика дӀа ца хьоьху? Дика дӀа ца хьоьху аьлча, дийца. Школашкахь, вай школашкахь доцург вай хьал муха ду аьлча, ма-дарра, цхьа лата юкъаваьлла волу шиъ вац, амма цхьаъ эша везаш, цхьаъ тоха везаш хуьлу, оцу кепара Ӏедална гергахьара долу хьаллий, хьехархошкахьара долу хьаллий, уьш и мотт хьалаайба, оцу маттана тӀебахийтина, онда тидам болуш хьал ду. Оцу берашний, оцу берийн цӀахь болчу дай-наной и мотт ца бийцича мегар ду, хьо финансист, хьо экономист, хьо юрист хилчахьана, и мотт-м хьо хӀун деш ву, хьал де могуш хууш хилчахьана, и туьйхир бу аьлла хеташ берш бу. Цу тӀехь иза уже билгалдаьлла хоттуш долуш ду. ТӀаккха ахь вайн психология, ахь ма де аьлла долу хӀума дац, берана иза чӀогӀа марзло иза. Ахь ма де бахьара, хӀинца тхан Ӏедалера цхьана видеообращение нисбина ватехь, нохчийн мотт буьйцур бац, бийцар дихкина ду шуна аьлча, оцу маттана цхьа цуьг бала боцуш верг кхана и цо яьккхинчун бу комментарий, кхана и дуьхьал цунна ролик йоккхур яра цо, о, вайга уже нохчийн мотт буьйцуш бац, хӀинца вайна къаьхьа де деш ду аьлла. Оцу кепара ахь ма де аьлла долу хӀума марзло, ахь де бохуш дерг, иза и цхьа ца дича дуьйна шегара цхьа доьналла долуш, дуккха иштта хуьлу. Иштта ОГЭ-н юккъанца экзаменаш луш. Целый шарахь, дуьззина шарахь дай-наной школе кхайкхаш богӀуш бац. 11-гӀа класс чекхъяьккхина, и ЕГЭ Ӏалучу дийнахь, и бераш чудохка дуьйцуш долуш санна, и арахь йина черт, и решётка хьа а дуьйций, дӀа а хӀуьттий, и дай-наной, ва сайчуьнга хьажахьара, хӀокхуьнга хьажахьара, собрание, дай-наной гулам бу аьлла, цига а ца богӀу, хьал де хаьтту, бераш хетта, журнал я дневник хаьттина а ца богӀу. ТӀаккха маттаца долу хьал, делахь нохчийн, тӀаккха цара бехке еш хӀуй ду кхолахьа, книгаш ю, книгаш ФГОС, федеральный государственный стандарт. Оцу стандарт царна иза хьала а вахьа, вайн лиъча а ца лиъча а еш араяьхна книгаш ю. Цигахь долу гӀалаташ муха девлла хӀинца? ХӀинцалца вай цӀеххьана бохуш долу, дӀаяздеш долу дош, е элп дуьллуш яздеш яра, хӀинца э дуьллуш яздеш ю. Юха хьаста дона, и царна дӀакхайкхинчохь цара боху вайна хьалхалера романаш тӀехь, хьалхалера книгаш тӀехь е яздеш ду, хӀинца э хӀунда яздеш ву аьлча, цара вай хьалха нийса Ӏамош ца хиллера боху цу хенахь. ХӀинца хила дезаш дерг э дара боху. Маьлха зӀаьнарш, хӀинцалц зӀаьнарш аьлла, э дуьллуш яздеш яра, хӀинца е дуьллуш яздеш ду. Мичара хьаоьцуш ду, и ца хаьа суна, со Ӏилманча вац. ТӀаккха цара дайша-наноша иза, и жима долу хӀума хьаоьций, иза цунна тӀера бехк, тӀаккха чолхе баьккхина мотт. Лахара классашкахь ю и къаьсттина проблема. Цхьа кица ду далийна. Цу тӀехь юьйцург кица дӀаеш стихотворной форме, цу тӀехь юьйцург пхьагал ю. Муьлххачунна и пхьагал олий. Хьан цига тӀе яздина, оцу элпаш тӀе дӀаяздичи, массо а вон суна хии олий, пхьагал дӀаязйо, и элп сов долуш ду. ТӀаккха дӀахьаьжча цигахь хьан цига аьлла яздина. И цхьана дена ца девза дош хӀун ду. ТӀаккха хала ю иза, и хала ю, и хала ю. ХӀинццалц хьалха хилла долу дешар серло, ца дешар бода, и кицанаш вай хӀинца а дехаш ду, хӀинца цхьа хӀун ду ца ву, цхьа кица юха а доккхий, ас и даьккхина, нийса ма дац, цхьа дуьззина маьӀна ма дац, цхьа аьлча, и суна иштта хета бохуш верг волу. ТӀаккха цхьа чок юьйцуш, цхьа кица ду даьккхина, ахь хӀун чок юьйцу, говрана а йолу чок, кхин тӀе а йолу, ас юьйцург кхин чок йолу, и хӀун чок юьйцуш ву ца хаьа суна. Иштта, иштта кегийрхошна юкъахь язъеш бераш дан а дуй вай иштта? Дела. Йо, язъе, муха, тӀаьхье муха хир ю аьлла, язъе йолуш, язъе луш. Дела, книгаш йоьшуш бац, вайн ма-дарра дийцича, интернет чохь гинарг царна бакъ ду моьтту, интернет чохь язйина комментарий царна бакъ ду моьтту. ТӀаккха и элементарно дон Рамзане гӀо доьхуш яздеш йолу СМС-каш еша эхь долуш хӀутту ду, баккхийчу наха яздина хуьлу уьш, я кегийчу наха яздина хуьлу уьш. ХӀора юьртахь нохчийн меттан хьехархо воцу юрт яц, цхьаъ доцу шиъ-кхоъ. Эла аса яздинера, ас нисъе аьлла тухуш дерг вац, маьждиг тӀе тухуш дерг гӀалат долуш хуьлу, школа тӀе тухуш дерг гӀалат долуш хуьлу. Иза рекламный агентстве дӀало, и рекламный агентстве я нохчийн мотт хууш ца хуьлу, цо шена лууш хьайоккху тӀехь. Гилани, тамам. Ва алейкум салам. Салам, Тидамаш. Заманан хӀорз кхета сиха хьийзаш, хенаш йоьду са са Ӏийжаш. Хьаьддарг хьаьдда, веддарг ведда, собара урх собарх дохуш хаьдда. Амалш, уьйраш, и мерза марзонаш, тайпа-тукхам, захалш, гергарлонаш, базар тарбеш, тӀех аттачу дохуш, цхьаболчара бу дай кхетам огуш. денна шен зирт алсам бохуш, эвхьазлонца эвхье хиларх дохуш, берийн бераш ду дуьнен чу дуьйлуш, эрчалла ю денна баьрче юьйлуш. Ӏаж а хуьлу вай дӀакхаллалц хаза, иштта адамаш дожжалц дегнийн заза. Воккха-жима лерам, безам боцуш, ден тӀаьхье а дега хьаьжна йоцуш. ДӀахаьттинчо бехке йийриг зама, бакъ дац иза, вай дац кхеташ Ӏама. Халкъан аларч харц хуьлийла дуй те, хи ца молуш туьха диънарг Ӏай те. Дика яздина. Лейла юкъа. ТӀаьхьара яздина. А? Юьхьа хууш ма дац. Юьхьа хууш ма дац.